Wanka wigenda, mugabo ntuzukambuke. Tugerageje kuvuga uko inka iyo ikiri ishashi ishobora gukama. Iyo ishaje. Ndetse n'igitega aciye nk'umusuzi mu wa mbere, ndetse acaho yiruka, sinzi uwa kabiri anyuraho nawe nyirira cyane. Banza bakurikiwe n'iki ntumbaze masabwe. Wajyagayo ndetse gato urajya ibu wajyagayo iyo ingabo ndetse amaboko ndetse barayazingazinga. Reba uruzingo ukuntu uramagara umuntu muremure. Nyagasani mana cyane, ikintu kigira umuntu usanga bisanzwe hano arakubitwa bibiri rimwe, agira ibya kabiri ni imigeri y'umuginga, urushyi rw'umugeri rwo Caritas coming soon. Minsi mike cyane iyi filime, mu minsi mike bahimane. Ndavuga hano iyi filime ntabwo iri hano hafi kubera iyi filime iyi sinema, iyi filime mwe ndarukiza. Imana ishima. Assalamu alaikum. Gitega Films Production ndetse n'umwicanyi ni kabiri nabaye rimwe ndetse ubwo kabiri ni umunsi w'ejo bundi ndahari, ni 5 kwa 5, ndetse aracyari umwicanyi 5 kwa Iyo ishaje naho kibagwa. Ikibaba. Ariko grand Twe twaguhaye agashashi bimeze neza, twiteze yuko ryari kazoduhereza amata. Sinzi nawe yuko ari ubwo butama bwawe, sinzi ntiwoca uvuga ati ngo ntigikamwa n'iki n'iki. Uraraba nawe igihe usanga ubwo butama bwawe bikakunanira gukama kandi amata ariyo. Grand frère, je ndakunganiye. Ndibaza twe twamuhaye inka imeze neza, inka idoshe. Cyane. Kandi beau-frère, icyo nokubwira, inka ikamwa ibyo yariye. Niyo nimba twarayiguhaye wowe ukayanjanjwako, ntushobore kuja kuyiragira mu muyonga. Nawe ugasha beau-frère, umva twe Mumbabarire, ndabaza ikindi kibazo. Ntibaze ko ntawe bwarangiza na burundu. Reka ndabaze, mbega iyo nka ni iki muba mwarayirungikanye ku buryo dushobora kuvuga ati mbega irya nka reka twizere izokama? Kuko inka bazi wewe wavuze ngo inka ngo ivana ngo nuko wayiragiye. Nawe nagenda babaze ati kuva arongorwa imyaka 2 yaheze atwagwa, sivyo? Ni igiki mwumva mwarakoze? Mbega muba mwarakurikiranye murabe ca gitungwa canyu ukuntu kimeze? Twihweje ivy'amata, ivyo turiko turahinyika imvugo, turiko dukoresha ikirundi c'abakera kimwe gusa. Inyana tuyiguhaye ari inyana hataragera yuko ikamwa, wewe mutama niwe washobora kuyijyana ku mfizi ikima, hanyuma amata akaboneka. Mbega nanjye ndakwibariza, uba warayijyanye ku mfizi bimera gute, bigenda gute? Urakama ya mata, urayanywa cyane? Hakuru ikintu nyamukuru kiba catuzanye ngaha si ukuvuga imvugo zimwe z'ikirundi rundi zigoye kuvuga. Reka tuvugishe ukuri, sivyo? Ko je sinkunda amajambo y'imigara. Wa mugore we, babwire abo muvukana ico duva. Nibaza ko vyoba vyiza gusumba, kandi uvuga atana kimwe wibagiwe. Sister, none mwoba mupfiki mu rugo biratunganye? Jewe ndabona uko twakurungitse siko biri, waratakaje ibiro, none mutama nta kigenda. Ega grand frère, no muri salon ntakijyane hindabira frère. Akayobe kagabanutse. We beau-frère. Beau-frère, none bimeze gute? Twari ko twaguhaye inyana idoshe neza. Navuze ati mubatsi. Ntarya agwaye. Navuze ati mubatsi, wewe ntushobora kwishura. Okay, je ikintu ca mbere novuga, grand frère, bwa mbere Imana ishimwe kubona twashoboye kwicara hamwe nk'umuryango kugira ngo nshobore kuronka aho mvugira, kuko. Iyi myaka 2 yose mwandungitse, mwebwe mushobora kuba mwibaza ko mwandungikanye umuntu, ariko ico nabonye tumaze gushika mu nzu, nabonye inyamaswa yigendera. Rero kubona nshobora kuronka uno munsi kuvugira hagati muri mwebwe, abo tuvukana, abo twonse rimwe, abo dusangiye amaraso, kuri jewe numva ubwa mbere umutima wanje urarutse kuba nshobora kuronka aho mvugira. Ico novuga, aguma asubiramwo, aguma avuga, yaciye hirya avuga ngo dupfa. Jewe mu mutima wanje, ca mbere nta na kimwe nzi ndamubwira cotuma avuga ko afata uko ariko arafata uno munsi. Ndamwubaha, nta kimwe ntakora mu ruhande rwanje, ivyo njejwe ndabikora, nta kintu na kimwe. Gafe, urabizi indero twahabwa. Ego, twabuze abavyeyi tukiri bato, ariko uranzi, nibaza ko uranzi, baranzi abo tuvukana. Vugisha ukuri. Sinibaza yuko ndiko ndavugisha ukuri, kuko ukunda kuntera ubwoba. Aha ndi muhira, hewe si hariya anyu mufata uko ushatse. Urazi indero mwampaye, murayizi. Aba barabizi ko ndi mukuru wabo, barabizi. Aha twese nkaba nagiye kwerekana uwundi muco hariya, nterekanye ndi ngaha muri ino nzu. Ahubwo uyu ni inyamaswa igendagenda, si umuntu. Ampora ngo simvyara, mumaze imyaka 2 ntavyara. Naramusabye inshuro nyinshi ngo tugende kwa muganga. Jewe nta ngorane niyumvamo, tugende kwa muganga baturabire mbega hagati y'uyu na jewe ninde atavyara. Mugabo kuva uno munsi, kuva ico gihe muvuga ko ari jewe ntavyara, mugabo nta cemezo na kimwe afise yuko ari jewe ntavyara. None uno munsi nawe tugende kwa muganga, tubaze abaganga hama batubwire ikibazo dufise. Nguyu urasiyo mpa 2000. Aho rero 2000 ambwira yuko ateza kurya nk'umwami. Shikane ndiko nateka saa 7, ambwira yuko atavyarya, atavyagira iki. Cyo ndamushimira, nankubita, ntarankoza n'ukuboko, mugabo Twamwereka. kunkubitisha ururimigo, nguyu yaranyiciye muri iriya nzu. Je rero Rafiki, ikintu nifuza kuko mwatwakiriye ngaho, kandi ariwe yagombye ko tuza, kwanza nibaza ko ari Imana yumvise gusenga kwanje kugira ngo we nyene yiyumvire ko tuza, niyemere tuje kwa muganga. Je namubwiye ko ndamukunda, namubwiye ko ngomba kubaka. Tugende kwa muganga baturabire nihe ngorane ihari. Ata amafaranga afise, ngaha kwa data hari amafaranga. Raferi, uriha amafaranga tugende kwivuza, tumenye ingorane iri hehe. Aho je nuko ndangiye, murakoze. None mutama bofre, ibyo avuze, urumva aravuze amajambo menshi akomeye cyane. Nkaba numvise ko utanga 2000 par jour. Mbega mucya muyakoresha mu gatondo na saa sita no ku mugoroba? Yego. Cyane? Gatatu turafungura mu gatondo, saa 6 no mw'ijoro. Agaca agomba ngo rero ngo ya mata ngo acaboneka, hanyuma ko izo 2000 agaca agomba kurya nk'umwami. Mutama, mbega ico naco cyo kutavyara, mbega ubu ugomba buri ku mugore cyangwa buri ku mugabo? Yagusabye kangahe mugende kwa muganga? Mbega wowe warabishyize mu ngiro? Habuze iki? Hakenewe iki? Reka nkubwire, ubu ntahure neza kandi mu ntahure ibyo byose yavuze, n'ubu sindi kunabyumva kandi sindi kunabitahura. Urazi ni jenze kunarongoye, abandi bararongoye, ubu bafise abana. Mugaje arahusa yicingwa shanguro yashyirwa ibihumbi n'ibihumbi, umugore atabyara. Je nshobora gusumira umugore arya ibintu atari gusubiza n'ibibaho? Ntaguciriye. Kandi ikindi nacyo, niba ndamuharasura 2000, urumva nuko mba nzi yuko nije mpima ibintu, nije ndabigaba, ni iwanje siwe. Uko muranyumva rero, ikindi nacyo nokubwira, umugore atavyara wose umugore, ico kintu witaho. Ivyo vyo kwa muganga ndabizi, kiri ku nkombe, ahubwo niba agwaye atwaye, je ndagwaye, ico kirumvikana mutaho. Okay, none ko Rwanda uvuga ati dukeneye abana, nditanga ration ya 2000, bamaze kuboneka, mbega uzokongera kangahe? Ahubwo icyo mbona, à côté zose turashobora, we ko wumva yagusabye mugende kwa muganga ariko ntubikunde, by'imodoka niyo mfise igitoro si icyo ngura, ushobora kujya kwa muganga bakabapima, tugatahana inyishu. Basha ubunyene. Iri Ubunyene. Hanyuma iyo nduru wamutera misi yose ikava mu Ration ya 2000, bof. 2000. Si uko mbuze amafaranga yo kugura ration. Kanse nuko bimeze. Sivyo, si uko mbuze amafaranga yo gusumira uyu mugore, ahubwo ni umwitike ryabaretse. None tugende kwa muganga kuko umuvuga None icyo twagusabye. Muganga niwe umuriha. Mbega ndababwira, muhira ntacyo tubuze, arabizi nawe nyine, ntacyo tubuze muhira. Muhira ntiturabakene, ndafise amafaranga nasigiwe na mutama. Ama mugaca umuharasa 2000. Muntahure neza. Yesu yagusabye. Ndasubiyemo, sinaje gushwana ngaha namwe, ahubwo naje kugira ngo tuvyumvikane hagati yacu, uravyumva? Wavyumvise. Icyo kuja kwa muganga sindacasi, ariko haraba condition tukagenda, ntituve tuyo tuzanye umwana, bizogenda gute? Ni kwa muganga, ni muri shop badandaza abana cyane? Mumbari. Ahubwo tuza kuvayo turoza igisubizo, soit wowe ushaje ntukibyara, cyangwa n'umukobwa wacu atagize. Undavye ubona nshaje? Iye. Ah, beau-frère. N'izina ni ryo muntu, mutamba. Reka ndababwize ukuri. Gusa nawe ugende tuguserebye. Icy'ingenzi si ukunywa kandi si ukurya, icy'ingenzi ni uko nshaka ko mumariza umugore wabo. None solution, tugende kwa muganga babitunganye. Muganga. Mbega Ibyo kwa niwasanga ari muganga wowe? Je, ibyo kwa muganga ndababwiye ndavyazi. Cyangwa urafise Niyo twagenda kwa muganga turava tuzanye umwana. Tuvayo turose igisubizo. Reka ndakubwire, mfise ibintu je nasigaranye na mutama. Mutama yarandaze ibintu kandi nshaka kuzobiraga nanje. Sinzi ko nzobiraga ikirere sinzi ko nzobiraga ikitahari. Muhanure avyara, nimba atavyashoboye nawe amvire mu rugo agende, nta kibazo. Numva beau-frère aho yahora aryama nta bwatsi burahambera. We wase ko tugenda kumupimisha kwa muganga, nawe bamupime turabe eske mbega ikibazo coba kiri hehe. Hanyuma ikibazo- Ikinyobwa canyu murakoze kunzimana, icyangenza cari ico, murakoze. Oya, nawe beau-frère, reka. Oya, nta kibazo, nta We kibazo. none kano kanyobwa twakuzimanye, we ntushobora kunyuba? Rega nije samuragwa. Kanwe. Ndi nka sobukwe. Mutama, Mu gishingo ca papa. Kafere wabonye. Ni ukunyana meza. No mwira nuko. Ndakubaha. Yatanze 2000 ashaka 10 000, nuko bigenda. Kumeze uko bo. Yivumbure na sebukwe, reka je ndisohoke. Okay, mwakoze kunzimana, si uko nanje ikintu ciwe. Banza wumvirize, genda gahoro. Hama ikindi naco kibazo Ah, nk'umuryango, wumva, nk'umuryango nize kuzoca kandi kizoca. Aha ayo tugaye bitwereka yuko n'umukobwa wacu Wamugaye. umusubije mu rugo, ifoke ko utamutaha uca ugenda umuzanira ibyiwe byose. Navuze ati Kubera twebwe navuze ntitubana. ati mwakoze kunzimana. Beau-frère badesi. Murakoze. Urabura kutadonyora gusa bukebuke n'amakofero. Bashire sha, bashire. Wogira ngo wambaye ikoti ngura umugabo. Wabonye. Subira jya uremera yuko ndi kafiri wawe. Kino kinyobwa twari tumuhaye agasubizayo bitwereka yuko agusubikiye mu rugo iwacu. By'icyo mbona nka mukuru wawe, jye mu gishingo cy'ababyeyi batari jye ndahaba, kandi urazi yuko ataco murasaba bashobore kuba ndokibura, ndakubitiza ibifusi nkabishikako uko byogenda kose. Ubu si umukwe wumva atanga 2000 akagomba kurya 10 000, ni n'ubukunzi bw'inda, ivyo ntibibaho. Ako n'agasuzuguro. Rega je ndi ngaha aye ndi sebukwe wiwe, agaca aja hejuru n'agaseze, ivyo birabaho? Tubabarire, tubabarire Kafere, mubabarire ukuri, ndabasabye mubabarire, mwihangane. Tumubabarira mu biki mwakano gasuzuguro yari yatweretse? Ako n'agasuzuguro, atweretse ko umuryango wacu atajambo dufise. Imbwa. Imbwa. Azohinduka ni Ahinduka, ahinduka n'ibiki? Urugume ngaha igitega huzuye abantu benshi, abagore benshi. Sister. Mugabo. Naba nubatse nabi, rega si uko zubakwa. Urashobora kugaruka. Kugaruka n'umugabo. None wubakire ku mahwa. Aguma kurya. Igitanda wari uryamako kitimutse. Sister, akase akasura heba, sister. Iyo badusuzuguye vraiment. We Jean Paul, ngo tore kino kirahuri ucucoza n'amazi na omo, naje ntayo nonwa babangaye ndi sebuka. Agasuzuguro. N'agabo kari karasuzugura. Dada. Fatwa jana nawe nyene. Ash. Je sinkeneye ko usubirayo aho wahora uryama, nta bwatsi Coze nawe mu bwahameze. bro. Nyamba bwarahameze naho twohiga abantu bakabutera. Akuzitse ngo nuko atarubyaro ugira, urubyaro ni warutaga cyane niwe urutaga ko rutangwa n'Imana. Ndatangura ko ushavuye mbwa ndamukunda, sinshobora kumuheba. Wenye karaguhaye imiti ijya mugabo. Oya, none noca nokana ko yashwanye n'umugabo bakarama igihe bari byashika bagahayogera mama yaca agenda. Oya, reka ngende ngerageza, ashobora kuheba. Mbeko nza wumvise umwana yakubwiye umugore atabyara gute? Si umugore. Urakoze. Tuzoja kwa muganga. Umviriza dada yawe, urumva yuko uvuza tugomba usubira nawe nakubwiye ugume ngaha, ibitegerezwa byose gukenerwa yuko twobirondera. Raba wirabuye, raba n'ishati nziza. Ugasubirayo. Raba. Tudasubire kuturonda. Ntuzosubire kuturondera. Rekana nawe mureke. Ureke kuguma umwiruka inyuma. Gumire ngaha muhira. Ni igitamba kirashaje, tumubwiye tujye kwa muganga yange eske none agomba iki? Nanjye amakoti. Kuri mumbabarire numva ko kandi abatahura murafise ikintu mugomba kuguma muvukana, mugabo si uko zubakwa. Reka ngende nivyanka rwose. Ushaka kwigumira? We nugende. Nzogaruka ngaha muhira, mugabo umwanya ntibona ko. Nzogaruka ryari? Reka ngende. Wazoca kwica. Basho nyinda azomutemagura. We nugende. Kandi kuza murampeba bibi ntiyanka abashitsi. We nugende nivyanka rwose. Ahubwo ninde yoza kukuramutsa ibyo mugabo ibyo mwajya rugo je bashi ko ngenda mu Mbega ni ukwica ni kurona rubonye. Nawe nuzanyika amafaranga gafurugirefo reka demire we ntiwavyumvise, reka ngende. Aca agomba kurya nk'ingurube yaraye ibyaye. Akakara kumbwira mugabo namwe grand frère. Oya, yadusuzuguye kandi tukamuzimana ariko Grand frère gabanya ishavu, reka ngende kugira ngo ndabe ko. Je Steve ngiye ndabona kwe. Usanga bagutegereje ntabwo urakuzibura. Wesa gusa ntibabona byazi icyo Nzocanza. Naburya amaje ngaha bashashika kuvunagura. Oya, bakuntera ubwoba nawe. Gusa n'umubofre wa desa. Bye bye. Umugore wanje, umugore wanje ananiya aramara ndadodora ntiyugurura umugore wanje. Yamaramaje iwabo umugore wanje, umugore wanje yamaramaje. Mu bagenzi ntabyara umugore wanjye, umugore wanje aramara amaze mu Rwanda bakabo bose. Emugo! Emugo! Subira! We subira, wewe urangoye. Subira nzomukubita ikidaje co mu mutwe. Uyu mukuru wanjye ntabyara, abantu bambwira ngo n'umugore wawe ntabyara, aramara amazi. Mutobariye. Umugore wanje aramara amazi, subira subira uramara amazi. Mutobariye ikivuga. Subira uramara amazi mu bagabo inadusangira. Oya muto, ibikuranwa n'ibi. Inyuwe ngurakijijwe. Muta, wabaye ukizwa uzoburakizwa. Ego, zana turabe, zana turabe kino kintu. Oya, Zana turabe. wewe Icara basi. inywa cyangwa umbwire kutanywa. Muta, ibi byagufasha kutawugorerwa. None wewe urangiye. Ngo tugende basi. Nta mugabo agera umugore. Ingo muta, tugende, reka muta kunywa ibi bintu mu mana yanjye zabo. Iki muta. Wafashe n'ibiki? Umugore sinzi ibyo ashaka we, none nkagenda nijya Ingo ndagufashe none. Cyangwa ukande kuremaramaza wewe umugore. Akira dusangire ma ndagukunda mugwe uramaramaza wewe. Muta, Zana turabe, ego zana dusangiye. Zana dusangiye. Inywa uzokizwa. Wigira umukizwa kandi uri uwa pirate utabyara. Kuri inzoga abajama nabaguriye babaza kukugurira wesubira umugore w'umurofa gusa nta na kimwe. Reka nze kwiryamira. Sa ha mutama asigaye anywa inzoga uko ko numiwe. Eh? Agataha yaguye yataye ubwenge. Mana ndagomba. Mana yawe. Mbese ubi ngo uriko urampangira ivyombo, akabati kanje, ibintu wamenaguye wamaze, ibintu wamenaguye, wumva uryohewe. Akabati ntikari kuzi, ibikoresho biri he ko mbona ibikombe vyaheze? Hari umwana ufise ngaho bimenaguye? Ata no musi mbona kandi gatondo bikomeye. Niko vyutse warakara. Nta kibazo na kimwe ufise wumbaza ngo mba ngende? Mbe ndakubaze gahunda. Eh. Kandi unyishure. Sivyo, nk'umuntu mukuru tuvugane nk'abantu bakuze. Ubu turi babiri ngaha muhira. Gute tugenda muhira iwacu ukaja kumaramaza imbere ya mukuru wanje? Mu rugo kwa data ukamaramaza. Gushikaho n'ikintu tuguhaye ngo unwe ubidutera mu maso y'abakuru umukozi. Subi. Je shaka umbwire vy'uko ibintu Nanjye wumva ndakubaza. Nta ya. Sinize neza ko ukomeye, jewe ukagenda ukankura ngaha muhira ngo mwene nyamba ngo musazanje ngo aragukeneye. None uzoza. sibo dusigaranye nka data mu rugo. Ukubaha ukanyene, jewe umwana w'umunyongotsi ukankura ngaha mu rugo kwa muzehe ukanjana hariya iwanyu umengo ni mu rugo rw'abarozi, jewe mukaza kumpereza ibifanta sinzi niyo vy'uburofa sinzi ingene bimeze, amajambo muramvuga nurya mwene wanyu nyirabura nk'inkono iteka, mukaza kumbwira amajambo y'uburofa nkaje bigeje nivyo bariko murampamagara, jewe nivyo bariko murampamagarira. Bagamba baduhaye. Ukubahuka jewe umwana w'umunyongozi, jewe umwana w'umunyongozi, umutama yiyubashe urugo rwiwe, ukanjana iwanyu. Nega muntu hagiye ibintu wakoze. Ngo mugiye kumpanura mwebwe? Wicara ngaho. Mwe mwompanura mwebwe, mwompanura, genda kubaza subira mwe mumanura mwebwe, mwe n'abarya basaza mwe nta n'indero bafise. Mutari wo wakuye. Uribuka amajambo yabwiye umukobwa mutoyi wawe? Uribuka neza ivyo mwambwiye? Ibuka neza, subira ibintu mwambwiye iwanyu. Mwaragiye muramfata nabi nkaho mutanzi, unkura ngaha ngo mwagwa mu nkubite. Mwe mwonkubita, mbwira umuntu yahagiye iwanyu jewe mutaciye, mbwira umuntu yonkubita mwebwe. Kukubite nta n'umwe yagomba kukubita, bagomba batubone kugira ngo turusheho kubana amahoro, hama hajya ntuhasuzugure wowe wakuye umukobwa. Bari bakwiye guhanura wewe, uranyumva? Bari bakwiye guhanura wewe, si jewe wo guhanurwa, ni wewe wo guhanurwa, uravyumva? Ukankura mu rugo ukanjana iwanyu neza neza, ukanjana iwanyu muri rurya rugo umengo rwaravumwe, umengo na mukuru wawe umengo sinzi ngira menga avukana na shitani. Eh? Reka nakubwire ivyo mwaraye mukoze, cyangwa nzi kutanagaruka ngaha ngo ndaguharasiye 2000. Kweki ngaha nta. Je ndaguharasiye 2000. Ngaha ni mu rugo rwanje, ntegetse kuhagaruka. Reka ndakureke, jewe nije nakuzanye aha, uhaza kubera jewe. Warabimbabaje. Ni na jewe nzotuma uhava. Ndazi neza gatandiro wewe wifitiye, ndanicuza ko nakuziye. Kubera iki wase ko baduhanura none? Kubera iki wavyanse? Bampanura nkanjye, baramaze bahanure Niwe wewe. wakuye umukobwa, uzo turavyibuka, niwe wakuye Mukobwa. umukobwa, wasuzugura mbwa, niwe wakuye umukobwa. Kobwa ntabwo nicuza, ariko ntacyo mu muryango w'iwanyu mwari mwandutse. Erega ntibitangaje, abiwanyu n'abarozi basa n'abarozi b'Imana. Muto warakoze. Uragatamura abiwanyu muta, je ni muta wawe nonyo wota. Je reka ngende wa mugore, niba ushaka kutubana n'amakuru. Narabwiye ivyo mu muryango bigumize mu muryango. None Bage ukabyibwira turavukana, iwanyu. bage turavukana. Ubu wose Sinshobora no gukubita wa mugore we, ndagukubita wewe. Usubire uvuge ijambo vyo, vuga vyo gusa. Uza kumara amazu mu muryango w'iwanyu gute? Wazi gukora ikintu nega? Azisubirira iwanyu wa Bage mugore. turavuka, sinshobora kubahisha. Tuzogenda ubizi, turavuka, sinshobora kubahisha ukuntu mbaye muri uru rugo rwawe. Umengo ngaho waje kumbaga ndi mubisi. Sinshobora kubahisha ukuntu mbayeho. Wewe nabwiye. Bage turavuka, turamaraso amwe. Mwuba amahasi amwe, ivyo birakubaje n'ibintu. Hama ikindi nakumenyesha, je sinabyo ngakubera ngo warabonye ko None igiye, none igiye. Basigiye, basigiye. Ni kwenda Ahantu hokwizina abandi babona ufise ivyo vyiso nokwizina rero kandi je navyo nzi, je nzobikora we, je nzobikora. Je ngaha ndazi neza ko nzozana umukobwa ashatse cyangwa umugore ashatse. Ngaho nzohava. Je nawe nzokuvanga, je Sawa, nzomuzana. nzohava. Nzomuzana nawe kuta uzokwikuraho ndabizi wewe. Aha je nzozana abagore nshatse ni kwa papa ndabajye ubona. Kariya ni umuntu. Ikintu kuki ikintu kuki. Bano n'umugabo shaka n'igisizi. Shaka kuvyumva. Ubushuhe nabwo busigaye buri ngaho igitego umengo ni bucumbu. Ingorane kabisa, ingorane kabisa bro. Iminsi myinshi muze. Safi ndashaka. Shaho ujya munsi twaraganiriye mbona uri mu wasi wasi telefone telefone acyumutse nawe. Ujya munsi ahubwo rero natangajwe n'impamvu wari umpamagaye. Mwana. Ati umuntu kumperuka dushwana yinjira mu bintu by'umuryango wanje bimeze gute Wasi vyiwe? kwinjira kwari kuganira tu nk'aba friend kugira umuntu agenda amenya. So bro, nibagiye dusangira akakawa ndibaza fresh me. Yo, nandi agakumbera. Nari kumbuye ko ngaho iwawe. Yao, si. Yawana bro. Yego, nkima inkanya. Ndagukunda sana bro. Asha, asante sana nawe. Narakubuze. Yo, ujya munsi dushwana nzigene. Numvise ishapu n'ukuri. Umvire. Mana ni hatari jewe bro. Hatari jewe n'ubundi unozi ko umugore tukiri mu bintu by'induru n'iki n'iki. Mana ntibiracana. Ariko mutse ukwiye kubira. Hama bro. Ntibagiye impamvu ndagutumye ko bro. Nagomba kubwira uburyo amakuru maze iminsi je ndima. Urazi ko usa n'uwagombye kwinjira mu bisanga man. Naragombye kwinjira mu bisanga bro. Ndibaza narigeze kubwira igihe twari igihe umpamagaye umbwira ko twori usobanukirwa vya bintu burya umugore yarabwiye ati tujyane iwabo bari bampamagaje iwabo. Muragenda nyine ibintu. Ebana je ndagenda bro. Nibaza yuko ngira ngo hari amakuru meza bagiye kumbwira bari barantutse n'umugore n'urya mugore wanje barantutse. Umugore wawe aragutuka. Mani basaza biyo barantutse. None bagutukaho umupfiki. Mwe namwe ibintu by'iwanyu ni hatari. Je naragiye nibaza ngo ibintu bagiye kumbwira ariko n'imishinga bagiye kumbwira aho nibaza ko bagira abamungu ariko kwaza gusiga ni ingorane bana. Nawe se ikintu cyahabaye. Je sinzi ngo rumeze. Ikintu cyahabaye. Ngurumva ngo twamugwaye umugore wacu ngo umukobwa wacu ngo avyibushe arambwi barantuka barampeza. Reka ndabwire ikinyobwa cyo bampaye. Bampaye tonike. Zafata. Zimwe zivura malaria. James eka ari nikubitira kawa. Nikubitira kawa. Gatuma amaraso wagwira. Baca banyera tonike na tonike. Zafana zirura. Nyababone. Ntazi kuba kwita. Ntazi kuba takadaje mu maso. Gusa ikintu kihari. Baza kumpanura ngo twende kwifuza ngo n'umugore wanje. Mana bambwiye amajambo menshi bashobora kudondagura menshi. Cyo nabona babwire mene. Barantumye ko ndagenda hariya ngo ivyo ngo bagira ngo usanga ni inama z'ubugugu z'uburofa n'ujya mugore wanje. Ikintu nakoze nakoze ntanabasize. Kare hahera iminsi ishika kuri 3 sinzi ko bubizi. Iminsi 3 iheze. Nkura n'umugore wawe haza n'umugore wawe. Mani umviriza bro. Muye n'umugore wawe nza numva ngo muta. Ndikura twengebe. Umve ngo muta. Sohotse ngiye mvega. Ngo muta. Ngo nashaka. Nguze ngo kunsubira ngikigongo. Yanatse kumukubita nawe. Ujenze gusubira ngo usubire mu bana kinenge kwatsa ikintu kimwe bro. Ujya mugore umva musubira bana. Mani wapi kweli. Rega naje ivyo sinana bikubwiye. Yaje muhira. Eka. Ntabwo nazo kumutabira. Yajishije bugufi. Ngo je ngenda musabira ikigongo. Niwe waciye ubyifatamo Ku gute? munsi wa mbere ingene ujya mugore wawe yamfashe barantuka. Urabyibuka? Ngo umugore wanje ndimo ngo afise umutwe ngo ntwari ingufu. Karambabaje. Karambabaje. Nyene urumva umugore wanje mu bisanzwe kuba tubanye nabi, sinshaka ko undi muntu avyinjira mu muryango wacu. Azaramutuka turi. Amufata nabi sindabikunda. Nubwo tutabaye nabi ntamukunda neza. Mugihe akiri ngaho iwanje, sinshaka abandi bantu bashobora kutwivangiramo twe nawe ngo batuzane. Ico rero Kiretse jewe n'umugore wanje gusa. Reka Kuko ndakubwira. ikibazo canje n'umugore kizokemurwa na twebwe nyine. Namwege nyene ni muzocimana. Nitwe tuzocimana. Aho rero wavuze ijambo. Nka kurya kuntu wewe waje kuvyinjiramo hajya kure wewe twari gushwana. Sinabyinjiyemo mzee. Twari gushwana. Urumva, reka ndagutera inkuru rero. Ikibazo ahantu kiri cyane cyane ku mugore wawe, je ndumva ashaka kumenya hamwe ko vyoshika ujya mugore wawe mukoza. Umvise ndakubwira, reka kuntera umwaku, kuko je sinumva narirwa ndakoropa, nkirirwa ndamesa. None ni kangahe wasanze ndi? Ntiwasanze ndiko ndamesa? Ntiwasanga ari ubusa ngo ari mu nzu nje gukoropa ari mu nzu aho? Urumva yuko nk'ivyaka ngo ni umwaku uriko urantera. Nagiye mubwica ukuri, namubwiye ati nzokora ibishoboka byose wewe ntuzosubirana na Sinema. Ntimuzosubirana. Ahubwo ndakubwiye. Bro, nkumva je mwasubiranye n'urya mukobwa, nkumva mwasubiranye nidamukanye yawe sindayishaka, no ngaha simkeneye n'imbere ya portail yanje. Bro, ndakwiyamye. Umvira. Ndakwiyamye sambrani. Ntuzubwire ikintu kimwe rero. Je urabona ko umugenzi wawe wo kuva kera nje niko ndaguhanura ubane n'umugore wawe neza, kubera mbona ukuntu abayeho. Mugaje ujya mwaku ajya naho wombwira ngo muze, urabona ngo nguze ngo sima ngo umugore wawe ngo musubirane muhungu, ahubwo notema wewe kuko Mani, uranyoheye sana, bro, uranyoheye. Mbese ndagutema. Mani, uranyoheye sana. Nanje vyabaye uwo munsi tuva hariya, ndazi ko nabasizeho nabikubwiye. Erega naciye ntera nza ngaha nibaza ati niburi buri ntagaruka ngaha. Ushigaruka. Ntakigaruka, bro, sinje. Naranahinduye n'impuzu. Ayo masaha tuva hariya, naciye ngenda kunywa inzoga. Urazi yuko ibibazo vy'umugabo biherera mu kabari. Biherera Mu kabari. Kwihereza akantu. Kugaruka mw'ijoro, nasanze kasize ibintu ngaha ari ku meza, kumiwe kandi ndiriye saa 8 y'ijoro. Aho utashe Kubera ico gihe rero nibereye no muri mood, nazengere ko navuga ku bibazo je banteye iwabo, mana yanje, nari no kumwica nibaza ariho ntagaruka. Burya naje nsanga ari guteka yatetse, nsanga yicaye ngaha mu ntebe. Bro, naramuhakije. Muta. Burya ingene vyagenze, sinavuze muri iryo joro, naciye nja kuryama, ariko ivyabaye mu gitondo bibaza Imana niyibizi, bro. Gusa muta, nakubwira ikintu kimwe. Uranyemera ko nyine ndi mugenzi wawe pe? Ndabizi kwe, ndabizi kwe, ndabizi. Burya umugore wawe ugiye kuraba neza, nta wundi muntu uzosanga agukunda nk'umugore wawe. Wumvise rero cya Wazi igituma? Wumvise cya Wumvise kibazo ciwawe. Bro, ndakubwiye igituma. Ivyo nivyo ntakunda, bro. Ego, ndumva utabikunda. Mani, twatangwe neza, ivyo nivyo bituma ushobora kurangiza nabi, bro. Ivyo si vyiza. Umviriza. Utusubira. Basi reka ngende mvuze rino jambo, basi untahure, kubona wambwiye kajya kagore sinzogasubirana nkuko wabimbwiye, ariko reka nanjye ngende mvuze kimwe. Ni ukuvuga ujya mugore wawe bituma ndiko ndakubwira uko. Sinzi ukuntu ari umugore azi ko mubanye nabi, ukamutwara iwabo, ukamutayo, kandi iwabo bafise ibintu, iwabo ndibaza bafise ibintu, ukamutayo akareka kugumayo akagaruka. Wewe ico kintu ca wiyumviye? Mani, ujya mugore wanje ni ngumba wapi kabisa, ujya mugore wanje ni ngumba wa, please bro, babare ujya mani. Umviriza. Bro, oya, wapi kabisa, kandi numva mfise n'imbeho iciza, reka nje kuryama, mani. Je ndatashe. Mani, reka tubireke ivyo, kandi bro, ntakubujije ntuzusubire kwivuga, bro, si Nuko vyiza, kuko mugomba kumbuza n'umugore, nivyo ntashaka. Wowe warajigurisha n'umugore, muraganira, turasaba n'igongo. Oya, bya kera ntubizane ngo turiko tuganira. Si vyiza, Ndiko nzana warunganiriye. Ahubwo reka rero je ndagiye mu kazi, kuko ubu ngira ngo We genda. akazi. Je ngo bamanze njyame kwanza, kubera ko nk'ubu najewe je ndashobora kugenda, sinzi ukuntu biragenda kwanza. Sha, bishitse ukuri. nta kibazo, hama we ndibaza wararose akazi, bro. Asha, ubu ndiko ndacanganya buke buke. Aho ni sawa, bro. Okay, ugira ibihe vyiza, sinabwo. Yego, nawe sha mzee. Komera. Sawa sawa. Sawa. Aha rero uno munsi kwenda kwisangiye muhira. Uno munsi nta kazi nagiye, ko akazi ka misi yose karica, bro. Naye karica kwera. Gusa karica. nanjye nariko ndihuta kubera ubusineho. Ahubwo ndagutumira ko kabuke. Oya, ndiko ndihuta. Ege ukunda agacupa, frère. Kizoka mu wundi munsi. Hama nanjye kubwira rero mushikawe harya ntari ko umugabo je ndamukunda Uvuga cyane. Debora? Oya. Vuga, subira aho udari kuvuga. Yego. Rero uko umugore w'abandi petit. Oya, naho ari ku mugore, naho ari ku mugabo, ibyo sindabiraba. None urabi icyo azoba afise. Nta urukundo none arongoye ku mutama, nta kibondo bafise. Urya Kandi mutama. numvise n'amakuru ngo afashwe nabi. Ufatwa nabi niko zubaka, urabitsi mugabo baje. None bemera Bazibisi sister, ndamubwira ave agaruke muhira. None nkawe Kubera la fois passée baraje gaha muhira, urya mutaba ivyo yatugiriye ta. Nkawe uri umu grand frère, uri samuragwa, ukemera ko umushika n'ubwiza bwiwe akagenda kuborerwa ahandi hantu, nka jewe naco mbuze déjà. Sister we waje, urya mutabagira ngo yamuhaye uburozi. Ndamubwira igitanda wahora uryamako nta vyatsi vyameze ko, raba ugaruke mu rugo, yarandahiye. Araba rero umuti nanjye kubwira ibyo Yarase. sindandiye. Yarase, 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 yarase. None wewe genda urumva kuri sire hamwe biramutse Kandi bigeze. cyane je sindaba ngo ari ku mugabo ngo ni iki. Kandi ariko tukomeye ataco tubuze, kandi twe natazo tubuze. Ndabizi yuko ataco mubuze. Kandi urabizi je kuri umugenzi wewe. Gusa ingorane, urya mutama yaradukwereye naho byashyitse ntiharonke umwana. Yera bakwereje n'amahera mbuze tuzoyamusubiza. Cico no gusezeranira sinokubwira ati ca ndamugushingira kubera uratse umuntu yanditswe muri komine bisaba divorce. Je nta na kimwe, je gusa Iki nkeneye n'iki. kumubona gusa, ivyo nyivyo ninde navyo. Mubona. None mu rugo iwanje. Reka je nzoguhuza nawe, sinobigiramo bro, arazi igihe urya ni sister, sinoca ndabigira mu bintu nyene vya hatari Byinjiyemo cane gusa gose. nyene basubira Kimwe gusa ico ndiko ndasotera canke ico ngomba no kugera uno munsi, je nkeneye yuko ava kuriya mutama, uriko uraraba inzobe yaraserutse, iki n'iki. Je ndagomba mveyo agaruke ngaha muhira, tubanze twongere tumworore fresh. Nakicisiga. Ndaze zoca bigenda neza. Urya mutama arafise amahera, ikimwishe mu mutwe yarapfuye ngo nta mwana. Jewe sinzi, twaramubwiye eske wogishobora kugenda kwa muganga bakabapima. Urya mutama yarazi yuko bagenda kwa Gusa urya muganga. mutama ngira nawe afise ingorane, kuko atembera mu ngo nyinshi nawe nyene. Nawe nevyoshika. Atembera mu ngo nyinshi, gusa yarabuze umwana, nico gituma Ahubwo rero yatinye kuja kwa usanga ariwe muganga. afise ikibazo. We rero wewe je ndagiye, ushaka uzonkorera umuti. Oya, ahubwo rero ejo, hirya y'ejo plutôt, sizogenda ku kazi. Yego. We nzoguhitana hahandi nyene, duce tumanukayo n'imodoka, nta so. We sawa, niwigire we Tuzosubira. Tuzoraba dusimbireyo, nta so. Ndakura wa mukecuru we, urazi ko uri umusazi. Umviriza, jewe narakubwiye ko, umviriza, narakubwiye unzaniye uburofa bwari wanje ari iwanyu, urabyumva? Ntuhorera, ntuhorera. Kandi umviriza, sinzi ikintu yikuzaniye ngaha, wa mushenzi, wa mushenzi, wa mushenzi we, wa mushenzi we, wa mushenzi we, ngaha uzane uburofa, uzane uburofa wewe, uzane uburofa wewe, uzane uburofa wewe, wamuhimbiriwe, wa mushenzi we, sinshobora kugira wewe uzane uburofa gusa. Reka noneho ndakubwire wewe, umviriza, ejo bukera iwanyu, uravyumva wamuhimbiriwe? Ibintu vyanje mu kabati wamenye, wamenaguye, wa musazi we, uruziye umutwe wewe, kure. Ndakubwije uzanye uburofa iwanyu wambawe, uravyumva? Nzokumenera amaso, umeneye isahani neza neza. Ejo ndahasange isahani, ntahasanze isahani iwanyu kwa bene wanyu. Niyo mpamvu nasonanye ku bapfuye, wa mushenzi we, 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 ndabisubiyemo, wa mushenzi we. Ejo isahani gaha ntayisanzeho kwa nyoko, naho kwa bene wanyu, nyoko mwaramwishe mwambwamwe na bene wanyu byose basange nzogusange ngaho masahani menagura. Wewe urazingira kuko muzehe yaragiye aragura amasahani, arashyira ngaho, aruzuza akabati. Jewe ndagira nongera muzana ibirahure, ariko uri kuzana uburofa, umena amasahani, isahani yamenetse yakumeneka amaso, wa musazi we. Ejo usanga ata sahani, ejo uzombona wewe iwanyu. Narakubwiye utabyara jya iwanyu, wangumba we. Ubu waje ngaho kunyironera inzu, wa mushenzi we. Ngiye mu ndaya ubuhoho, ndara n'abakobwa kwanza baza ahari iwanje. Nzogusange ngaho ejo wewe. Tugende hanyuma ndibaza nca ndaguherekeza hari ibindi. Ni ugutaha. Je n'ibiki ndiko ndabona uruhahe wewe uvuye ubwira. None ushaka iki? Sa ndetse n'igitega aciye nk'umusozi mu wa mbere, ndetse acaho yiruka, sinzi uwa kabiri anyuraho nawe nyirira cyane, banza bakurikiwe n'ikintu maze masabwe wajyagayo ndetse gato urajya hibu wajyagayo iyo ingabo ndetse amaboko ndetse barayazingazinga. Reba uruzingo ukuntu uramagara umuntu muremure. Nyagasani Mana cyane, ikintu kigira umuntu usanga bisanzwe hano arakubitwa rimwe agira ibya kabiri ni imigeri y'umuginga n'urushyi rw'umugeri rwo Caritas coming soon. Minsi mike cyane iyi filime, mu minsi mike bahimana ndavuga kandi iyi filime ntabwo iri hano hafi kubera iyi filime iyi sinema, iyi filime mwe ndarukiza Imana ishima. Assalamu alaikum. Gitega Films Production ndetse n'umwicanyi ni kabiri nabaye rimwe ndetse ubwo kabiri ni umunsi w'ejo bundi ndahari, ni 5 kwa 5 ndetse aracyari umwicanyi 5 kwa.